Күҙ ҡурҡҡа, ҡул эшләй тигән әйтем бар. Һәр идеяны тормошҡа ашырыу өсөн яҡшы план төҙөргә, команда тупларға, матди базаны нығытырға һәм алға. Дәртләндереү йәһәтенән төрлө грант ярҙамдары ҡаралған. Башҡортостан Республика башлығы гранттары фонды тарафынан күрһәтелгән ярҙам тураһында ойошма белгесе Әлиә Хәмитйән ҡыҙы Абдрахимова һәм йәштәр сәйәсәте буйынса грант конкурсы еңеүсеһе Рита Ришат ҡыҙы Өмөтбаева менән әңгәмәләшәбеҙ. Хәйерле иртә, һаумыһығыҙ. Иртә студиябыҙҙа күреүебеҙгә шатбыҙ, биҙәк булып ултыра. Рита Ришат ҡыҙы, һәм ошо грант тиһәң, тәү сиратта ниҙер ауыр эш кеүек тойола, һәм уның нескәлектәрен һөйләгеҙ әле. Грант тип беҙҙең республикала һәйбәт грант арҡаһында, грант булдырыу республикала дәүләт сәйәсәтенең иң ҙур аҡыллы алымдарының, механизмдарының, асҡыстарының береһе тип әйтәм. Ҡараһаҡ, беҙҙең проектҡа ғына ҡағылмаған грант менән бик күп матур проекттар эшләнде республикала. Кеше үҙенең идеяларын сығара ала, шәхсән кеше коммерция булған кешеләр үҙҙәренең идеяларын сығарып проекттар эшләй ала. Һәм беҙ грантта күп ҡатнашҡаныбыҙ булды, күп тапҡырҙар төшөп ҡалғаныбыҙ булды, ҡулда һелтәгәнебеҙ бар. Шуны әйтәләр, нисек грантта ҡатнашмайһығыҙ, проекттар эшләргә аҡса күп кәрәк бит инде. Шуны әйтәм, әле ул грантҡа унда етеп буламы ул тип ултырыр кәрәк, уның эшләр өсөн белер кәрәк һәм аңларға кәрәк. Гранттың иң төп маҡсаты һәр проект халыҡҡа файҙа китергә тейеш һәм һандар күп булырға тейеш. Бер-ике кеше өсөн генә проект эшләү масштаб булырға тейеш. Һәм икенсе йәһәттән уның йүнәлештәре бар. Хәҙер Алия үҙе әйтеп үтер. Тел йәһәтенән, гражданлыҡ бурысы йәмғиәтенән, йәштәр буйынса, кинематография буйынса, хәҙер хатта телевидение, кино буйынса бөтәһе лә бар. Уның йүнәлештәре бар. Шул йүнәлештә ул файҙа килергә тейеш. Йәмғиәттә беҙ матур итеп ошо гранттың еңгән кешеләр матур нәмәне беҙ һатабыҙ бит, контент тип атала. Уның йөкмәткеһе лә булырға тейеш, формаһы ла булырға тейеш, кешегә барған тәғәйенлеше лә барып етергә тейеш. Был йәһәттән беҙ ул продукт сығара. Шулай бит инде. Ул шул йәһәттән шулай. Әлиә Хәмитйән ҡыҙы, республика башлығы гранттары фонды тарафынан күрһәтелгән гранттар тураһында ысынлап та тулыраҡ һөйләп китегеҙ әле. Ысынлап та 2020 йылдан алып 24 йылға 4 йыл беҙҙең конкурстар Башҡортостан Республикаһы гранттары фонды эшләп килә бит инде. Һәм бөгөнгө көнгә тиклем 15 конкурс үткәрелде. 3420 заявка ҡабул ителде, яғни ғариза. Һәм суммаһы 1 миллиард һум отолды инде. Һәм тағы ла еңеп сыҡҡандары 629 заявка. Быйылғы йылда ла беҙҙең конкурстар өҫтәлеп килә бит инде. Быйылғы йылда 6 конкурс үтәсәк. Ҡайһылары үтте бит инде. Беҙҙең иң беренсе конкурс ул мәғлүмәт саралары өлкәһендәге проекттар. Һәм икенсеһе беҙҙең иң ҙур конкурс дип әйтәйек, гражданлыҡ йәмғиәте институттарын үҫтереүҙә ҡатнашҡан һәм социаль әһәмиәтле проекттар буйынса уға 155 миллион 300 мең аҡса бүленгән. Беҙҙең 3нсе конкурс ул дәүләт һәм Башҡортостан Республикаһының халыҡ телдәрен һаҡлауға һәм үҫтереүгә йүнәлтелгән. 4нсе конкурс хәҙерге көндә барған йәшлек сәйәсәте өлкәһендәге проекттар. 5нсеһе ул гражданлыҡ йәмғиәте буйынса 2нсе конкурс ул бәләкәй конкурсҡа инә инде. Ул 5нсе беҙҙең конкурс һәм 6нсыһы кинематография өлкәһендәге конкурс. Шуға әйтеп үткә килә инде, быйылғы шул 6 конкурсҡа дөйөм аҡса, дөйөм суммаһы 370 миллион 300 мең. Беҙҙең был конкурстың ҡатнашыусылары, беҙҙең гранттарда ҡатнашырға мөмкинлектәре бар инде. НКО-лар халыҡ телендә әйтһәк, икенсе төрлө хөкүмәткә, коммерцияға ҡарамаған ойошмалар ҡатнаша ала. Уларҙың теркәлеүҙәренә кәмендә 1 йыл үтергә тейеш. Һәм улар Башҡортостан Республикаһында, географиялар буйынса Башҡортостан Республикаһында теркәлергә тейештәр. 370 миллион тигәндән һуң иғтибарыраҡ юғалып торҙо һәм ысынлап та ошо 6нсыһына иғтибар итергә кәрәктер, сөнки кинематография ул беҙҙең республикаға бик кәрәк әйбер. Һәм әйттегеҙ бит инде, күптәр Рита Ришатовна әйтеп үтеп китте, ҡатнашып торабыҙ, еңелеп төшөп ҡалғандар осраҡ барып ҡул һелтәп та. Һәм ни өсөн күп кенә проекттар грант тота алмай? Сөнки улар заявка ебәргәндә, ғариза тутырған ваҡытта, улар ғаризаларын беркетәләр бит инде үҙҙәренең кабинеттарында. Шунда беркеткән ваҡытта ғаризалары уҡылмай.
уқы булмай аны беренчедән. Икенчедән ышаныс кагыды булмай. Ышаныс кагыды әгәр бер кеше икенчегә бирһә, үзенең доверенность дип әйтә игенде, шул ышаныс кагыды булмаганлыктан төшеп калалар. Өченчедән гаризага кул куймайлар. Дүртенчедән печать, мисәт куярга онталар гаризага. Бишенчедән оешмалар турында мәгълүматты куймайдар, инде язмайдар. Һәм алтынчысы устав төрдәре эшмәкәрлеге конкурстың юнәлешенә тап килмәй. Шуның аркасында безнең күп бәлки ысынлапта файдалы, матур проекттар төшеп кала дип әйтергә мөмкин. Һәм бүлдереп әйтәм, без теге төшеп калдык ташын иеп килеп индек бит инде Ете егет проекттан без тегелек уйлагайнык бит инде. Яза тургайнык, тултыра тургайнык, без аңлап бетмәгән бит инде, белемебез җитмәгән. Тултыра тургайнык менә, шунда кәсеп шуны күрһәтәһең дә шунысын әулай түгел. Менә хәзер безнең бул Ете егет уның бер гранттан бер генә өлеше, бәлки генә өлеше. Менә безнең мәсәлән. Яшьләр сәясәте буенча хәзер грант. Ул менә һәр кәсептәр буенча без ярминкә эшләйбез берендә. Безнең бит халык кәсептәре менән бәйле. Безнең егетләр халык кәсептәрен өйрәнәләр. Безнең кәсепчеләр республикала бик күп олалар, һәм без менә уларны берендә ярминкә эшләйбез. Менә уның бер ние. Ул ярминкә менә мәсәлән, теге мәгълүмат ияһәттән без тагыла бер аудиторияны ябыз бит үзебезгә. Без шуны аңлап етмәгәнбез. Менә уның үзенең грант тултырудың механизмдары бар, һәм ул бик дөрес уйланылган сәясәт. Грантты бөтәһе еңеп алырга тиз генә килдең дә, тутырдың да, һин шулай, һин булай, һин теге халык артисты яки һин ни булган өчен алырга тиеш түгелһең. Уның һин төптән аңлап проектыңды, өйрәнеп, шул максатлы булып, шунда бара торган уның үзенең логистикаһы бар. Бер логистика дип әйтәбез менә бизнеста. Уның шул ние бар, шуга барып етерлек итеп эшләргә тултырырга кирәк. Бул яһәттән менә гранттың талаптары дөп дөрес. Без теге бер яклыгына эшләгәнбез. Һәркем үзебезнең нидә генә кайнайбыз бит инде Казанда гына. Аның икенче ягы бар икән. Шул ук минем кәсепчеләрдә менә мин ярминкә эшләйм хәзер. Безнең була берендә ул кәсепче булар егеттә катнашучы егеттәр генә һәм тамаша телевизорда караучылар гына түгел, башка тамашачылар безнең арта. Менә бул яһәттән уның үзенең нескәлектәре, кагыйдәләре күп. Әмма әртәршәтүдә грант булмаһа был эште баткарды. Оны да әйтеп бирергә кирәк, чөнки баштан ничек башланганын тамашачылар да шәхсән мин дә хәтерләйм. Исеме бар хәзер, ул бик матур проектларның бире һәм быелгы мизгел касан старт ала, катнашучылар билдәле. Безнең менә быелгы елда июль айында Ишембай һәм Гафури районнарында төшерәбез Ете егетте. Кәсепчеләр Мына мәсәлән, минең команда әйтә инде, агас эше былтыр булды булмаган. Мәйтәм булгын, агас эшен эшләүче кәсепчеле остала. Ул төрлесе эшләй, шулай иҗатта. Мәсәлән, Әбиәлилнең агас эшләүчесе һәман Ишембайдыкка айрыла. Ул иҗат бит инде. Быел без кастинг игълан иттек, әле кастинг дәвам итә. Безнең Хандар буенча бик күп катнашучылар. Безгә сифаты ягынан кирәк, безгә теге халыктың, милләтебезнең, Башкортстаныбызның горурлыгы, йөзек кашы булган, кулыннан да, теленнән дә килгән шундай егетләр булырга тиеш дип уйлыйм. Шуңа күрә без әле кастингты уздык. Әле хайлап натидан хайлап алу турдары була менә ошо көндәрдә. Без хайлап торабыз, һәрбер һәм әңгәмәләшәбез, тесттар үткәрәбез. Безнең психолог та бар, хәтта улар белән үзебез шым гына өйрәнәбез, чөнки төрле хәлләр була, беләһегезме, ул теге берәүнең теше төшеп тә китергә мөмкин. Теге былтыр безнең нидә үсеккәндәре лә бар арасында, без бит улар 15 көнгә сыгып китәбез тәбигатькә. Шул вакытта кешенең теге һынайдар бит инде аларда төрле холкын, шуга төрле ягы бар, төрле яктан тикшерәбез. Бул егет эсеп йөрмәгәнме, эш булмаганмы, уныһын да карайбыз, бөтен яктан карайбыз инде. Шулай хайлап алырга тырышабыз инде. Ул һәр мин уйлыйм, теле йондыз булган кеше ул өлгү булырга тиеш дип. Шул яһәттән безнең эшләр бара әле. Рита Ришаткызы булдыраһыгыз инде һәм без яңа сезонда көтеп калабыз. Әле Хәмитйан кызы әйтеп үтеп китегез әле менә хәзер менә безнең телевизор караучылар мәсәлән утыралар да, менә мин ошондай проект эшләгем килә, грант язгым килә. Нинди теләктәрегез булыр иде? Грант яҙыу өсөн шул уларҙың иң мөһиме әйтеп үткән бит инде. Уларның МКОлары булырға тейеш, коммерцияға ҡарамаған ойошмалары. Шул һәм ентекләп, бына хәҙерге көндә беҙҙең 8 майдан алып, 10 июньгә тиклем беҙҙең йәштәр сәйәсәте өлкәһендәге конкурс старт алып килә бит инде. Бына 10 июньгә тиклем үҙҙәренең ғаризаларын тултырып, алданыраҡ заявкаларын ебәрһендәр, сөнки һуңғы көнгә ҡалдырһалар, улар яки сайт эшләмәй мөмкинлегенән ебәр алмайлар, яки тағын берәй үҙәренең проблемалары килеп сыға. Шуға күрә алданыраҡ тутырып, беҙгә ебәрһендәр, ентекләп, положениены уҡыһындар. Анда бөтәһе тураһында ла матурлап, асыҡлап яҙылған. Мына мин фонд тураһында әйтеп үтәм, улар вебинарҙар үткәрәләр һәр ваҡытта, һәм уларҙың сайтында бар, контактта төркөмдәрендә бар. Улар мына хаталарҙы
әйтеп укыталар. Ана шуны караһындар яшьтәр. Яшьтәр кемдер катнашырга теләй, унда анык. Менә мин элек теге укымай, карамай торган, игътибар итмәй торган. Һәр мин үзем хаталардан куркам, ул грант битендә шул кыен хаталар өстендә эшләйһең. Шуңа безнекеләр менә безнең команда укый, өйрәнә, вебинарда без язабыз, хатта менә безнең хата шунда, безнең ни шунда дип, уларның менә матур шундай мәгълүмати нидәре файдалы. Безнең Башкортстан фондының гранттарды үстерү фондының үзенең сайты бар һәм контактта төркеме бар. Ана шунда карайында укыйдар, алар вебинардар менә өйрәтәләр, уларның нидәре бар. Ана шуларны укырга, өйрәнергә генә кирәк. Яшьтәр катнашсын инде ул. Күпме яшь егетләр йөри проекттар, туризм буенча күп. Барыгыла сәйнә биргән йоторга гына. Файдалы проекттар күп булган республикабызда һәм рәхмәт бүген килгәнегез өчен. Сезгә шәкерт коммунистлар гына юлдаш булган. Сезгә рәхмәт. Көнегез матур.